Mersi pour gard sa randevou avek nou. Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Sesel i ekspekte pran en lapros pli aktiv pour fer marse bann proze e travay ki CJSOI i antreprann, byensir sa dan benefis bann zenn larezyon. Parey ou'n kapab tande yer, Sesel in vin prezidan Komisyon Zenes e Spor Losean Endyen pour sa prosen 2 an. Sete okour dernyen lazournen konferans bann minis spor e eksper CONFEJES ki Minis Macsuzy Mondon ti ganny swazir konman prezidan CJSOI. Ti pandan sa rankont bann eksper ministeryel CONFEJES CJSOI ki Sesel ti ganny elekte. Se Kevin Vidot, dan son kapasite konman konseye teknik, ki ti pe reprezant minis responsab pour spor, lazenes e kiltir, Macsuzy Mondon. I fer trwazyenm fwa ki Sesel i vin alatet CJSOI, sa i apre ansyen minis spor Sylvette Pool e minis spor Vincent Meriton. Minis Mondon pe ranplas Madagaskar ki ti pe ganny reprezante par prezidan par enterim Rosa. Sesel i deza annan en plan kwa ki priyorite pour travay lo la pandan sa 2 an. Mon krwar sa ki enportan pour Sesel, se ler nou pran laprezidans la CJSOI, se en sans pour nou kapab anmenn bann azanda lazenes pli pros avek bann pei dan larezyon e byensir sa lorganizasyon ki nou tou nou rasanble ansanm. Sa ki enportan pour nou, se parey Sesel i met lanfaz lo lazenes, progranm lazenes, aktivite lazenes, devlopman lazenes, epanouisman lazenes. La i en sans pour nou, pour nou kontinyen vin en lider, en dirizan pour pous sa azanda pli devan avek la CJSOI. Msye Vidot, ki konseye teknik minis pour spor, in dir ki minister i reste krwar dan anmenn spor e kiltir lazenes lo en lot nivo, ki fer travay pou bezwen an etrwat kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Lazenes. Mon krwar sa ki enportan, se nou bann lebra gouvernman, bann antite endepandan, parey nou pe dir, Konsey Nasyonal pour Lazenes e Konsey Nasyonal pour Spor. Sa ki enportan, se lazenes, nou konpran ki i en konponan ki i pa zis en parti spor, pa zis en parti lazenes, me nou son konponan kiltirel, nou son konponan lwazir, nou son konponan bonn savoir-vivre. Mon krwar sa ki enportan, se ki mannyer nou met tou sa bann keksoz ansanm, ki mannyer nou annan bann diferan konponan, bann diferan bout lazenes, bann laspirasyon lazenes, ki mannyer nou kontinyen anmenn sa konman en azanda e pouse, me pa zis focus lo en sel kote, akoz nou, parey nou dir, nou bezwen en holistic approach anver tou sa la, ki nou vwar sa zenn an zeneral, an konplet, son lansanm, ki son bann lanvi, ki son bann keksoz ki i pe kontinyen aspire pour, e ki mannyer nou kapab, konman en pei, konman en lorganizasyon, pous sa delavan, ki nou annan bann zenn demen ki pou dir vreman, i annan bann dimoun, i annan lorganizasyon, i annan bann minister, i annan bann gouvernman, i annan bann antite ki la pour travay pour zot byennet. Wi, pour mwan, i en laglwar. Apre, mon kontan akoz nou pe konsantre bokou lo zenn. Nou pe vwar pour dir se zenn ki pilye lasosyete, se zenn ki bezwen anmenn sa progresyon, e se zenn ki bezwen fer sa diferans. E pour mwan, sa 3 zour konferans in donn mwan en apersi en pti pe diferaman, ki mannyer nou pou atak e ki mannyer nou pou travay plis ek bann zenn lo diferan nivo. Pa zis Sesel, me rezyonal osi. E osi pour nou anmas tou zenn dan diferan kous lapopilasyon, e pa zis selman bann ki fer spor. Parey nou dir kiltir, akoz ler nou dir nou pe al an group, an CJSOI, be it rezyonal, be it dan lot pei, be it Sesel, nou bezwen kapab rekolte diferan kalite zenn e diferan seksyon. Par egzanp, nou annan bann zenn ki form par dan Youth Assembly, zot osi zot pa'n ganny met akote, nou annan Young Citizen osi, in ganny met ansanm, nou annan bann diferan lekol skoler, lekol prive, tou sa la nou pe anmenn ansanm pour nou kapab fer en diferans. Savedir ou vwar vreman kote zot ete ladan? Wi, pour mwan, nou'n ganny plase byen pour nou vwar nou valer konman bann zenn isi Sesel. Alors, travay Minister Spor ansanm avek Konsey Bann Zenn pou bezwen deza konmans travay pour prosen Zwe ki pou fer 2021 Moris. E reste avek sa konferans, i annan plizyer rezolisyon e propozisyon ki'n ganny pran e fer okour sa 3 zour rankont bann minis e eksper CONFEJES e CJSOI ki ti fer isi sa semenn. Bokou lanfaz in ganny mete lo devlopman bann zenn dan bann pei larezyon. Anfet, CJSOI i enn parmi plizyer lorganizasyon ki annan plizyer partenarya ki soutenir li. CONFEJES, LORAD, KIJ e lezot i touzour donn son sipor. Alor sa 3 zour diskisyon bann eksper ek minis in anmenn plizyer rekomandasyon. Prezidan KIJ, Antonio Copal, in fer remarke ki en kantite travay in ganny fer pour soutenir bann zenn atraver bann ankadreman kalifye, malgre finansman ki pa'n touzour fasil. I fer kler ki bann zenn in ganny ekspoze avek konpetisyon, e letan nou koz konpetisyon, fodre pa bliye ki spor i devret ganny pratike prop. Nous savons à quel point les enfants et les jeunes aiment participer au sport et aux jeux. Il y a plusieurs façons de le faire. Les pays qui le font obtiennent de meilleurs résultats. Certains ont même des écoles de sport. Le rôle de l'ORAD pour l'océan Indien est très important, surtout en ce jour, quand on cherche à gagner à tout prix. Aujourd'hui, le monde du sport traverse un moment difficile parce que les athlètes et les entourages cherchent à gagner et à gagner en se dopant. L'océan Indien n'est pas épargné par ce fléau. Alors, nous demandons à tous les pays de doubler leurs efforts pour assurer que nos athlètes pratiquent un sport propre et sain et honnête. Apard KIJ e l'ORAD, i osi annan COFEJES ki en partner kle. Sekreter Zeneral COFEJES, Ali Hourana, in rekonnet ki sa lanmitye i egziste, in fer kler ki prosen Zwe CJSOI pou deroul otour selebrasyon 50yenm laniverser COFEJES. En nous engageant avec la CJSOI, nous avons à cœur de répondre à des besoins exprimés par les pays de la région, tout en restant fidèles à la programmation quadriennale de la COFEJES et aux orientations du cadre stratégique de la francophonie adopté par le 15e sommet de la francophonie tenu à Dakar en novembre 2014. Aussi, cette année sera-t-elle marquée par la célébration du trentenaire du programme de promotion de l'entrepreneuriat des jeunes et la diffusion des conclusions de la conférence internationale sur la relance de l'éducation physique et sportive à l'école. Par kont, Madagaskar, ki alatet sa lorganizasyon, i dir ki zot ekspekte kapab anmenn serten sanzman, adopte bann plan daksyon okour en konferans ki ti fer an Zilyet 2017. Sous le leadership de l'Union africaine et en étroite collaboration avec l'UNESCO et le Conseil international pour l'éducation physique et la science du sport, ou CIEPS, aussi bien que la COFEJES. À l'issue de cette conférence des experts, l'état des lieux de l'éducation physique a été défini, forces, faiblesses, opportunités et menaces, et des recommandations en vue de l'implantation en Afrique de l'éducation physique de qualité, EPQ, ont été identifiées. Par kont, lo kote Sesel, Kevin Vidot, ki konseye Minis Spor, ti pe pas mesaz Minis Macsoussi Mondon, revwar bann striktir lorganizasyon, devlopman e lafason ki bann zenn i pratik spor. Pendant nos moments d'analyse, de bilan et de proposition, les Seychelles ont bon espoir et sont prêts à s'engager pour que les actions et programmes soumis à notre bon sens puissent trouver notre volonté inébranlable de mettre à la disposition de nos citoyens jeunes un réel outil d'espoir et d'espérance. Prosen reyinyon pour bann eksper pou fer La Réunion 2020. E apre sa konferans, lot aktivite kle ki Sesel pou organize sa semenn, i byensir naze Fina Open Water ki pou fer Sanmdi e Dimans. Pour levennman prensipal, sa i lakours 10 kilomet ki pou fer Dimans. Pour premye fwa Sesel pou annan en nazer fanm, sa i Sophie Frichot ki reste Lostrali. Mon koleg Georges François ti zwenn Sophie ozordi pour konn plis lo son partisipasyon dan sa konpetisyon. Sete kot basen naze Roche Caiman ki nou lekip i zwenn Sophie Frichot, i reste Ostrali, e son papa Roland Frichot ki Seselwa. A swimmer, first and foremost. I love my swimming. I'm from Australia. I was born there. My father's born in Seychelles, so I have my Seychellois heritage. Very, very proud to be swimming for Seychelles, doing the 10K and being the first female open water swimmer. I pa fer premye fwa ki Sophie i vizit Sesel, i ti isi lannen pase pour zwenn serten son bann fanmir. Son vizit Sesel se pour senpleman partisip dan seri Open Water organize par FINA. My goal is to finish the race and finish the race with the fastest time I possibly can. I want to do a PB. I want to do the best for my country. I just really want to swim fast. Pour Sophie Frichot, aze 29 an, open water pa nouvo pour li. In deza partisip dan 10 e 20 kilomet, sa i ti fer li Ostrali, e pour premye fwa i pou reprezant Sesel dan open water. I've done a lot of open water back in Australia, but this will be my first international open water race, and I'm really excited just to get out there and try and keep up with the best in the world. E dan nou bilten demen, nou pou konn lenpresyon le trwa nazer zonm ki pou reprezant Sesel dan sa konpetisyon, byensir, ki pou fer Dimans. Nou kontinyen avek foutbol, dan sel match ki ti annan ozordi, annan Marine Maintenance ki fer viktwar 3-0 lo Beau Vallon. Byensir, sa bann match pou kontinyen semenn prosenn. Lo kote basketball, bann match i kontinyen demen, Palais des Sports. Dabor 5h30, dan en match lig pour bann fanm, Hot Shots pou zwenn Anse Etoile Stars. E apre 7h diswar, match desiziv dan semifinal play-off pour bann zonm dezyenm divizyon ant Espoir United e Premium Cobras B. Le de lekip i egal en viktwar sakenn e ganyan sa match demen pou zwenn AB Boys dan final. Ebyen, avek sa, mon osi ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.